Apa? Nèka sè èbâghi ollèna dâri abana beliau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu hamdal hamidin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina wa tabibi qulubina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sè abdhina amolja'aghi para habaib, utamanya Al-Habib Hadi Assegaf. Sè abdhina amolja'aghi para ulama, para masyayikh, kong-langkong ghuru abdhina, Lora Amin Hasan Abdul Wafi. Ajunan sè molja, khadim kita di Majlis Al-Wali, Kiai Syamsul Arifin, beserta sadhâjâ dulur-dulurèpon sè rabu, Kiai Husain Asy'ari, Kiai Muhammad Al-Fayyumi, Kiai Ismail Arafah, jhughânan hadir juga Kiai Faiz, sè jhughân aghâdhuwân majlis sè insyaallah bhâdhi bâdâ dua majlis akan bersatu, dhâbuna ghi' bhuru. Malar moghâ ka'dinto terwujud. Sè abdhina amolja'aghi sadhâjâ pecinta Nabi dan pecinta Rasul yang tergabung dalam Majlis Al-Wali, yang terhormat Sahibil Hajah Bapak Wahyudi sè kalerressan malem arè samangkèn èlèngghi'in dâri Majlis Al-Wali dalam rangka walimatul khitan dâri Nanda Muhammad Akmal Raifia Ayyash. Cè' lanjhângnga nèka. Èngghi. Sadhâjâ pejabat pemerintah sè hadir, seppona dhisa, bân sadhâjâ aparatur. Alhamdulillah, malem arè samangkèn bhâdhân kaulâ sareng ajunan ollèna maksa. Ojhân dherres, sè èkatoju'i becca. Lakè'an insyaallah dhâggi' makè ta' toman haid padâ tao becca kèya. Biyasana binè'an sè malolo becca, mangkèn makè lakè'an becca. Kèng beccana panjhennengngan malar moghâ abhâkta'a nè'mat ka sowarghâ. Jhubâ', bâji', tapè mon èangghuy ka ibadah, rajâ ghânjhârân. Sèra sè ta' bâji' ka dârâ? Orèng pas ghun bâji' ka dârâ. Tapè dârâna orèng matè syahid pakon jhâ' sa-assaè. Èngghi. Sèra sè ta' bâji' ka bâuna colo'? Bâuna colo' mabâji', tapè bâuna colo' orèng apowasa atyabu indallah min rihil miski. Lebbi ro'om mètorot Allah katèmbhâng mènnya' misik, tapè mètorot Allah. Mon mètorot orèng ka'dinto, jhâ' di-odiyaghi. Dhâddhi, dianalogikan sareng ka'dinto, beccana ajunan mabâji', kotorra ajunan mabâji', tapè ka'dinto èangghuy ibadah, insyaallah abhâkta ka sowarghâ. Ponapa bisaos sè èbhâkta ibadah, pagghun abhâkta ka sowarghâ. Kong-langkong malem arè mangkèn, Nanda Akmal ka'dinto mara rabu malar moghâ dhâr maro'omah ka rèng seppona, sèngghâ abhâkta ka sowarghâ. Malar moghâ Nanda Akmal ka'dinto para rabu èpasalamet nalèkana lastarè khitan. Salamet kalabân artèyan bersè, karna ka'dinto indikator bersè, èketthok konco'na, maka malar moghâ karèna konco' dhâri pasalameddhâ. Amin. Karna nèka sè madhâtengngan corona. Èngghi? Pon. Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi, kaulâ ajunan ka'dinto para rabu serba mangkèn ka'dinto aghâ-raghâ dâ' remma terro andi' ana' poto bhâghus. Betul? Dhâddhi nyarè panjhennengngan ka'dinto usaha-usaha. Bâdâ sè lèbât pangalaman dhâri beberapa orèng saleh. Bâdâ sè pajhât ka'dinto para rabu, garis-garis sè ècarèta'aghi bân orèng-orèng lambâ', ka'dinto èlaksana'aghi sadhâjâ. Itu pun sakadhâng marè èlaksana'aghi ghi' kacelakaan. Padahal ka'dinto ampon èlaksana'aghi, ghi' kacelakaan. Tapè ghulâ yakin para rabu, kor èlaksana'aghin, pabucco'en dhâri awal, tapè dhi-budhina, insyaallah, husnul khatimah. Happy ending nyaman dhi-budhina. Ya, jhâ' rèng nyamana la pao. Adâ' carètana pao, langsung manis pagghun cèlo'. Bhender? Cèlo' ghâllu, buru manis. Karna ghulâ yakin. Nèka. Karna ghulâ yakin, sè bâ'-jhubâ'na rèng towa, tadâ' carètana rèng towa, terro andi' ana', padâ jhubâ' bân rèng towana. Bhender? Otabâ sapanèka, engko' rèya malèng, Cong. Sènga' embâ'en kodhu rajâ'ân bân engko'. Adâ'. Jârèya nyaman teppa' ka rèng towa bâk ta' patè bârâs. Èngghi, kan? Lah, kaulâ bân sampèyan ka'dinto para rabu usaha dâ' remma ana' sè terro dhâddhiyâ rèng bhâghus, termasuk mangkèn ka'dinto. Bapak Wahyudi, ka'dinto aniyat anadhâr, engko' mon marè nyonnat, terro nangghâ al-wali. Malar moghâ nadhâr ka'dinto para rabu abhâkta kabhâghusân. Amin. Nèka ghulâ èpaksa kodhu dâteng kèya. Anadhâr kèya. Nèka mon pas kabbhi nadhâr, nèka nyaman katempowan nadhâr kabbhi ghulâ pon. Kèng bhunten, tadâ' masalah, demi mabhunga orèng pola mè' ollè ghânjhârân. Terus kemudian ada kelompok sebelah. Kelompok sebelah. Ka'dinto para rabu mempermasalahkan bukan masalah khitan, karena khitan memang pakonan, betul? Kèng coma kelompok sebelah ka'dinto mempermasalahkan, "Pak, ghi' met-salamet jhâ' ghuna sonnat." Istilah walimah. Malem mangkèn kan coma walimatul khitan, kan? Salametan, èngghi. Kemudian mereka bertanya, "Apa ada tuntunan dari Nabi Muhammad?" Yuk, kita kaji malam hari ini. Bâdâ dhâbu dâri ulama Asy-Syafi'iyyatu qalu, "Yusannu sun'ut ta'am wad da'watu ilaihi inda kulli hadisi surur, sawa'un kana lil ursi au lil khitani au lil qudumi minas safari au ghairi dzalika mimma dzukira." Penganut madhab Syafi'i, ulama menjelaskan, hokomma disunnahkan sun'ut ta'am, aghâbây jhâjhân. Kèng bânnè aghâbây malolo. Wad da'watu ilai, ngonjhâng orèng kaangghuy adhâ'âr jhâjhân sè èkaghâbây. Dhâddhi, dhâ'ârân-dhâ'ârân èkaghâbây. Sunnah hokomma. Tapè jhughân ngonjhâng orèng malè èdhâ'âr. Betul? Berarti ka'dinto bânnè èaterraghi, tapè wad da'watu ilai, ngonjhâng. Kapan itu? Inda hadisi kulli surur, è bân-sabbhân dâteng kabhungaan. Sawa'un kana lil ursi, bhâghus kèng karna makabin otabâ kèng akabin dhibi'. Jhâ' man-kakaman pèkkèranna sampèyan. Yâ, tako' mè' teppa'na dhâddhi na'-kana' jhâtèm. Pas ternyata abâ'na ka'dinto soghi, akabin dhibi', nyalameddhi dhibi', kan ndak ada masalah. Yâ, otabâ kèng nambâi. Yâ, napa? Kor bângal. Yâ, mon, yâ, taon. Kèng cora' mon can mowa, cora' adâ' sè bângal. Termasuk ghulâna. Termasuk takwa, takut sama yang tua. Kèlmaran moghâ ongghâ level, tawakal, takut sama yang tua, tapi banyak akal. Mon jhâ' kopa'. Bâdâ tang binè, wa. Pon, kita lanjut lagi. Inda hadisi kulli surur. Bân-sabbhân dâteng kabhungaan. Sawa'un kana lil ursi, makabin, perkawinan, nyamana walimatul ursi. Au lil khitan, arèya la jelas la. Otabâ kèng karna nyonnat. Ampon. Au lil qudumi minas safar, otabâ kèng karna dâteng dâri jhâlânan. Dâteng dâri jhâlânan, alako ka Malaysia, sukses, mabâdâ salameddhân. Alako ka Arab Saudi, sukses, mabâdâ salameddhân. Kèng mangkèn, ghi' ta' bisa, polana ghi' ètotop, polana bâdâ corona. Tèghâl sè bâdâ bhâi salameddhi. Apa? Nèka sè èbâghi ollèna dâri abana beliau. Dhâddhi ghulâ kodhu hormat ka beliau, mettowa sampèyan. Ghulâ nèka mangkèn soro ambu bân beliau, ambu kodhu. Èsoro apidato, pidato. Ghulâ nè sè pidato nè ollèna dâri abana beliau. Apa èngghi? Sapa mattowa jheng-manjheng kènè nèka ollèna abana beliau. Pon, dilanjut ghi. Dhâddhi, au ghairi dzalik mimma dzukir, dan lain sebagainya. Pokokna kabhâghusân. Salah sèttong conto dan lain sebagainya adalah mènabi panjhennengngan andi' pottra kènè', pas mabâdâ salameddhân molang arè nyambelli embi', walimatul aqiqah. Ah, paham iki? Berarti mon sanèka pas berarti bâdâ dalil, bâdâ terrossaghi. Jhâ' ghi' bu-ambu sampèyan. Otabâ pas sampèyan pas ngoca', "Oh, ini menurut ini ndak ada dalilnya." Bâdâ. Kamma dalil? Oh, ya ghi' buru ghi' ulangna polè, dhi. Lem-malem. Pon, satu, marèla. Kok sè pentèng marè nekkanè hajat nadar. Ghulâ lagghu' ghi' entar jhâlânan jhâu. Pon, nomor dua, dan ghulâ matora. Para rabu, ka'dinto adalah salah satu usaha. Tapi juga usaha kaangghuy andi' na' poto bhâghus adalah apa? Noro' majelis Al-Wali. Allahumma sholli ala Muhammad. Bâdâ dalil lagi ya? Oh, bâdâ. Ayo, èdingngaghi. Wa barakatu mulazamatis shalah wassalam ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallam talhaqu bil waladi wa bi waladil waladi. Barokana istiqomah maos sholawat ka Ghustè Kanjeng Nabi bhâkal tatemmo èsèlènaghi dâ' ka ana' bân ka kompoy. Dhâddhi, mon lebur maos sholawat, lebur istiqomah è majlis sholawat, kaulâ ajunan terros istiqomah ngèrèng majlis Al-Wali, sala sèttong contona, bukan menafikan majlis yang lain, jhâ' parappa'na nyonjhâng majlis Al-Wali. Dhâddhi, sala sèttong contona adalah noro' majlis Al-Wali dan majlis-majlis yang lain yang konsentrasinya adalah menebarkan dan menyebarkan sholawat di bumi Indonesia, maka ka'dinto barokana pagghun èsèlènaghi ka ana' bân ka kompoy. Allahumma sholli ala Muhammad. Sampè' ghâruwa neng YouTube kan bâdâ, Kè Khalil As'ad. Sampè' adhâbu, orèng mon bâdâ orèng lebur maca sholawat, bhâkal andi' ana' nè-bânnèyan aparèngè karomah bân Allah, èkowa. Bhâkal èberri'na karomah bân Allah. Pottrana. Artèna bhâkal èparèngna kamolja. kamolja'an. Coba. Istiqomah panjhennengngan. Kong-langkong malem arè mangkèn sè maos adalah Simtud Durar. Wali besar di Tanah Tarim Hadramaut, Al-Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi. Malah mangkèn ka'dinto para rabu Al-Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi ka'dinto mandina, mandiyan nalèkana wafat, nalèkana ghi' odi'. Ma' bisa sapanèka? Karna mon orèng wali ka'dinto, kan majelis al-wali ini kan. Karna mon orèng wali ka'dinto para rabu, paddhângan barokana nalèkana ampon sobung omor, katèmbhâ ghi' odi'. Kok bisa begitu? Karna orèng wali ka'dinto para rabu, mènabi ghi' bâdâ sowarghâna, padâ bân peddhâng bâdâ è bâddhâna. Tapè mènabi ampon wafat, kasaifil maslul, padâ bân peddhâng ka'dinto cabut dâri bârângkana, tajem, jhâ' pettengngaghi, tolghâs. Li'anna lahum fi barazikhihim tabarrukat wa tasarrufat la yuhsa madaduha. Karena mereka di alam barzakh, di hayatin barzakhiyah, di kehidupan barzakh, semakin punya barokah, semakin peddhâng barokana, semakin peddhâng tindakanna, can rèng ka'dinto semakin junil, semakin saktè, semakin karomah. La yuhsa madaduha, yang tidak dapat dihitung pertolongannya. Loh, kok bisa? Karena mènabi rèng wali ghi' masa odi'na, ka'dinto ghi' èparèpot urusan rajina, ghi' èparèpot urusan santrèna, bân ghi' èparèpot urusan masyarakat. Bilâ pon wafat, ka'dinto lepas para rabu sudah tidak punya kewajiban. Maka jhân santa' barokana. Ah, berarti ghulâ bân sampèyan nè bhung-nyambhung barokah. Amin. Hei, adâ' carètana setrum bhuto ka HP, kèng HP bhuto ka setrum. Bhender? Pusat energi itu adalah Allah. Allahu nurus samawati wal ard. Kemudian èsèlèn dâ' ka Ahmad. Asma Nabi Muhammad sè bâdâ è langngè', asmana Ahmad. Ka'dinto èsèlèn dâ' ka Ahmad, maka nur-nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian dilahirkan menjadi Muhammad yang umurnya 63 tahun. Ini kajian tasawufnya begitu. Jadi Ahmad, Nabi Ahmad, ta' bângkè umurnya. Nabi Muhammad yang dalam sejarah hanya 63 tahun. Tapi Ahmad, ya pon polana rèng sorang. Rèng sorang, kèng ghun asmana bâdâ asma Ahmad, bâdâ asma Muhammad. Dan itu jelas dalam riwayat-riwayat. Satu contoh. Nabi Muhammad ka'dinto pernah dielu-elukan kepada Nabi Daud. "Ya Daud, ya'ti min ba'dika nabiyyun ismuhu Ahmad wa Muhammad." Ayo. "Kana nabiyyan shadiqa, la aghdabu alaihi abada, wa la ya'sini abada, wa ghafartu lahu ma taqaddama min dzambihi qabla an ya'siyani." He Daud, Nabi Daud nè abana Nabi Sulaiman, rajina 100. Jhâ' ro-nèro. Ta' bisa, jhâ'. Empon, empon. La, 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 la. Laèn, laèn, ghi, laèn, ghi. Karena memang ada orang yang memang fisiknya luar biasa. Contoh pasèra? Pottrana Sayyidina Umar, Abdullah ibni Umar. Ka'dinto mènabi pasa'an, bilâ la Allahu Akbar, maghrib, bânnè nasè' sè dhâ'âr kaadâ'. Rajina. Congo' nè riwayat. Mon sampèyan jhâ' ngodiyaghi, alpu. Ta' bisa, jhâ'. Nabi Daud, Nabi Daud, ka'dinto èdhâbuwi, "He Daud, bâdâ nabi marèn-marèn bâ'na Daud, nyamana Ahmad bin Muhammad." Ah. Jârèya nabi, jârèya nabi. Sayyidan, shadiqan, jujur jârèya. La aghdabu alaihi abada, ko' ta' tao ghighir jâ' ka jârèya. Jâ' ko' ta' toman ghighir ka Muhammad jârèya. Wa la ya'sini abada, pajhât ta' tao nget-nengnget ka engko' Muhammad jârèya. Wa ghafartu lahu ma taqaddama min dzambihi qabla an ya'siyani. Ghi' sabellum nget-nengnget, èsapora kaadâ' bân engko' jârèya. Ummatuhu marhumah, kèng ommat jârèya èkanèserrè bi' engko'. Kèng berarti mon èkanèserrè bânnè ta' toman nget-nengnget, nget-nengnget kèng èkanèserrè. Najis pon najis, kèng ma'fu. Bisa li umumil balwa, Bisa kèng li usril ihtiras. Bânnya' ghâllu, otabâ kèng sulit menghindari. Conto, HP jârèya. Ta' li usril ihtiras. Èngghi, na'? Èngghi. Dhâddhi, mon kaulâ bân sampèyan bânnè kèng ta' toman nget-nengnget, nget-nengnget. Kèng èkennèng serrè. Padâ bân ana'na sampèyan. Dhu jhâ' sampèyan pang-tapangan pas èkatoju'i. Korang ajhâr, korang ajhâr jhâ' sakèng orèng. Jhâ' sakèng rèng laèn. Mon berhubung ana', dâ' èsapora. Padâ bân ana'na sampèyan soro majâr SPP, pas ta' èbâjâr. Otabâ, apa, mènta pèssèna napa sanèka, pèssèna 200.000, pas ta' èbâjâr. Otabâ 300. Ètanya'aghi, "Marè bâjâr, Cong?" "Marè la, Pa'." Ollè satengnga bulân la bâdâ sorat teguran dâri sakola, la ta' majâr, Cong. Yolok. "Yâ, na', Cong." "Marè majâr ongghu, Pa'?" "Oh, marè, Pa'." "Oh, bilâ sè majâr?" "Ah, bâru sè bân saberri' rowa." "Ongghuwân, Pa'?" "Marè." Tanya'aghi ka sakola'an. Anja'an. Lakon ghulâ nèka. Yâ, ngenten. Tanya ka Ra Husain enten. Marè. Hi, marè. Pas eppa'na pangoca'. Arè sè aghâbây sorat rèya parappa'na ngèdhâ apa kèng dârem rè? Bâ, apa, Pa', èma? Apa rèya bân ghi' ta' majâr rè, bân? Akhèrra para rabu ka'dinto bânnè pa' èpopo. Hu, dhâggi', bân. Ta' èpopo, bhunten. Kèng ghun èghâ'-aghâ' dâ' iyâ, lo. Marhum. Marhum. Èkennèng serrè. Mangkana rèng matè pas èsebbhut, "Ila hadratil marhum. Ila hadratil marhumah." Èkennèng serrè, dâri kennèng serra. Amin. Jadi sebbhut-sebbhut ghellâ' dâri kennèng serrana. Amin. Sampèyan bân ghulâ, ghulâ ghu' mon matè dâri kennèng serrana. Amin. Ghulâ ghu' mon matè, ghulâ bân sampèyan dâri ta' èyadina matè kecuali husnul khatimah. Amin. Dhâddhi palebur maca sholawat. Tadâ' makè lelesso. Iyâ, kemma nyongngo' andin, ro, Bu? Ta' iyâ. Iyâ, iyâ, ro. Sè ngandung ta' lem lahèr, ro. Satèya bâdâ lebur polè, ko' lebur, ko' molaè ghellâ' nyongngo'. Apa? Layangan putus. Lebur, ghulâ bân binè ghulâ, ambun jhâ' nyongngo' ghânèka mon. Jhâ' orèng lebur, nè. Èngghi. Tokara Kinan bân Lydia, ro. Rebbhuwân aris, sih. Ongghu lebur, ongghu lebur. Mbok apal ghulâ haram napal. Mara tanya'aghi kan dimma bhâi. Para kèng binè anret-ngaret. Ret-ngaret, waris. Jhâ' lebbi nèng raddhin, dâ' iyâ. La ngandung. Paghi' selingkuh. Aroma kè lakèna ta' selingkuh, èkapegghellin. Gara-gara layangan putus jadi. Jhâ' la nyarè lajangan ta' la marè. Èngghi, bhender, bhender, ghi. Oh, sip, la padâ bengko' bhender la. Padâ ta' ghennan arèna. Pon. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Ayo. Sampèyan nyongngo' sinetron berjam-jam ya nyaman. Ya, bân mangkèn nèka pojhur sampèyan nèka istiqomah. Nèka sè penting istiqomah lho. Parkara ngèdhâ' ngèdhâ dâ' masan. Mon jhâ' la jhâ' katondhun. Bhender? La toju'. Jhâ' sè kabhunga ra Arif nèka hadir. Kan èngghi. Sè kabhunga ra Arif rè hadir, masa ra Arif nètèna, ya macem enjâ'. Adâ, adâ. Adâ, sè penting entar. Apa mon ta' entar, bâh, nyossaè rè, kè? Makè nya' pèssèna Pak Wahyudi, wah, adâ' orèng sakalè, manyarè lako. Oh, dâteng jhâu, padâ amar, adâ' orèng sakalè. Apa ta' rèng wah ghilâ, kok? Sakalangkong, sakalangkong. Padâ sampèyan nèka sakalangkong. Ghân hadir bhâi ra Arif, bhunga, polè kompak. Dhâddhi, sè kaparlo ra Arif, kompak kowa. Hah? Kompak. Anu, wa, bersatu na dâ' iyâ rèya. Lebur ngabâssaghi. Ra Arif bhunga molaè ghellâ'. Sabâb sampèyan nèka bilâ ampon bersatu nga' panèka. Ghân adhâbu amin ghellâ' du'ana ra Arif mustajab. Mustajab. Torè sampèyan nyarè kennengngan mustajab mangkèn ghi' toto. Maghi èntarna ghi' usa sowè. È dimma? Mekkah. Mekkah Madinah ghi' usa oker. sampèyan. Ghi' PCR. Paghi' karantina. Kaulâ ghellâ' ngèdingngaghi karantina bisa 5 arè, bisa 8 arè. Saarè 200 riyal, kalè 8 arè. Nabbhi bârâmpa jârèya? Ghulâ mètong 16 juta. Tambâ'na kamar, umrona ngangghuy aplikasi, du kalè. Nèka ghun saghântènan. Abit, abit ghi. Mayu ka Al-Wali bhâi. Ka Al-Wali bhâi, mayu ka Al-Wali bhâi. Kaulâ mator ghi. Kaulâ mator ghi. Allah nèka menebar, menebar rahmatta Allah è man-ka'dimman bânnè ghun è Mekkah Madinah malolo. Betul. Sampèyan la pasambhung bân Allah. Kong-langkong pasambhung lèbât Nabi Muhammad. Ngedurus, ngedurus. Kan Nabi Muhammad kan èsebbhut aslul wujud. Èngghi, maddatun li kulli maujud. Kan bâdâ dâ' iyâ naro. Dhâddhi, Nabi Muhammad ka'dinto miftahul wujud, maddatun li kulli maujud. Nah, bâdâ kalimat ka'nèka. Pasèra sè adhâbu? Asy-Syaikh As-Sawi. Aslul, maaf, miftahul wujud, maddatun li kulli maujud, mahbatun li kullil asma was sifat. Oh, itu Nabi Muhammad. Dhâddhi, para rabu, miftahul wujud, pintu atau kunci yang ada. Dhâddhi, kunci nèka Nabi Muhammad. Bhârâng tatotop kabbhi, mèyan, mon negghu' Nabi Muhammad, semma' ka Nabi Muhammad, lèbât ka Nabi Muhammad, tabukka' kabbhi. Buktèna, tanhallu bihil uqad. Talè lobâr kabbhi, burtos, jâ. Ambiyân bâdâ rèng binè' kanto ta' lem, bâdâ rèng mènta, ro. Pas malolo ambiyân pas ngoca' kènèng kancèng. Lèbât sholawat, burtos. Tanhallu bihil uqad. Burtos, burtos. Wah. Èngghi kan? Sè ècèng-kancèng ghâruwa adâ' kalowar, Pak. Al-Fatihi lima ughliq. Sè ècèng-kancèng èbukka' lèbât Nabi Muhammad. Boh, jhâ' rèng Allah sè asompa, Ka'. Bân Allah ka'dinto la yukhliful mi'ad. "Wa izzati wa jalali law atauni min kulli tariqin wastaftahu li min kulli babin lama fatahtu lahum, lama fatahtu lahum hatta yadkhulu khalfaka." Demi tang kamoljâ'ân Muhammad, orèng acabisa ka engko', lèbât labâng dimma'a bhâi, lèbât lorongnga dimma'a bhâi, tok-tok-tokan labâng, mènta bukka'è labâng, ongghu ta' èbukka'ana labâng, sampè' orèng jârèya maso' lèbât bâ'ân Muhammad, bâ'ân kodhu bâdâ è adâ'ân. Mon bâ'ân neng è adâ', bukka'ana labâng bâ'ân. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Nèka la mon lèbât Nabi Muhammad. Ana' apa? Rèng dâlem, kè. Rèng dâlem. Mangkana ta' bâbâ, bulâ nèka makè la dâ' remma, amon ka habaib tako'. Rèng dâlem. Ta' bisa, jâ. Ta' bisa. Bhunten èsto, bhunten èsto. Mon beliau ka'dinto kamoljâ'ânna dzati. Èngghi dzati. Pancèn la kèng la bâdâ dârâna dâri Kanjeng Nabi. Mon bâ'-abâ'na aridi, ghi' buru dâteng. Artèna jâ' sakèng ta' andi' èlmo. Dâ' apa? Dâ' apa? Rèng kan iyâ, kè. Ayo. Kanto nèka marè patèngghiyân, marè, Pak. Marè. Ghulâ aberri'na conto, ghi. Sip, marè èdingngaghi. Ta' langkong ka sè dhâddhi. Ghulâ ghun ngabâlâ. Patèngghiyân panèka para rabu. Dhisa napa kanto? Dhisa Alas Somor. Dhâddhi sapa sè dhâddhi patèngghi Alas Somor? Berarti la tèngghina sa Alas Somor. Bhender? Berarti ra'yat sa Alas Somor apatèngghi ka panèka. Bhender? Kèng coma mon bâdâ sombhângan otabâ bhântowan dâri pusat, sè candhek kadâ' rè pagghun sè adhukung. Bâ, ènte ghâllu, rè biyasa la. Sè candhek kadâ' pagghun sè adhukung. Mon sè ca'-ngoca'è, mudiyâ. Ra'-para' korang 2 taon ambuwâ, buru kènga. Bhender? Bâ, bâ, arè bânnè ngoca' iyâ neng-neng ghâllu. Ghi' tadâ' apa bân la akopa. Wah, ghulâ mator mangkèn ghi. Nabi Muhammad ka'dinto berarti nabina ommaddhâ Nabi Muhammad. Betul? Berarti Nabi Muhammad ka'dinto ajhânjhi ommaddhâ Nabi Muhammad sadhâjâna èpasalamet ta' èbhântowa. Betul? Kèng sapa sè candhek kadâ'? Sèttong, sè jelas, orèng-orèng sè lebur maos sholawat ka Ghustè Kanjeng Nabi. Kan bhender. Pendukung ghâllu. Aja. Bâ, èsangghu abâi-ghâbâi dâ' ko'. "Inna aulan nasi bi yaumal qiyamah aktsaruhum alayya sholatan." Palèng otamana orèng ka sèngko' ghu'-lagghu' neng arè kiamat, iyâ sè palèng bânnya' maca sholawat, kan candhâ kadâ. Apa polè pajhât la rèng dâlem ghâllu. Dârâna, jhât dârâna. Kan dâ' iyâ. Dhâddhi, sampèyan mon la ta' setuju ka bab habaib, neng-neng bhâi la jhâ' nyapa-nyapa, entar neng. Sanèka. Paham, ghi? Iyâ la, wis. Arè tata krama nyaman, Ka'. Tata krama. Mangkana sampèyan sè lebur maos sholawat ka'dinto para rabu è majelis Al-Wali, malè ècandhâ kadâ' ghu'-lagghu' bân Kanjeng Nabi. Ya, ya, dinna', ya, dinna', ya, dinna'. Kan sanèka. Bâdâ kèyaè cè' husnudzon ka Allah. Adhâbu sanèka, "Masa' rayu ko' ghi' pamaso' ka naraka, jhâ' sè abhâjâng molè ghi' kènè'." Ongghu bâdâ, ongghu bâdâ. Ongghu bâdâ. "Masa' rayu, jhâ' engko' sè apasa molè ghi' kènè', masa' ta' nèserrè kowa." Coba pèrengngaghi. Apakah bahasa nèka cangkolang? Can akal, cora' cangkolang, tapè ghânèka husnudzon. Ya, padâna santrèna Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas, Syekh Ali bin Abdullah Baros karo. Èngghi. Sè lambâ' parappa'na cet-pècet sanèka, mècet ghuruna. Pas Nabi Khidir rabu. Nabi Khidir rabu. Santrè sè laèn ajabis ka Nabi Khidir. Jhâ' rèng jhâ' terro tapangghi bân Nabi Khidir. La ghânèka pagghun cet-pècet. Apa? Kassa' wa, ta' ajabis. Ten. Ta' ajabis. Bah, Nabi Khidir, dhigghâl jhâ' ghulâ ghuru ka sampèyan, ta' ghuru ka Nabi Khidir. Coba. Coba, coba. Coba ghulâ ta' ghuru ka Nabi Khidir, ghuru ka sampèyan. Can akal, bahasa nèng-rèsngès lho, cora' cangkolang. Betul, ya? Coba ghulâ ta' ghuru ka Nabi Khidir, ghuru ka sampèyan. Tapi ternyata dari bahasa panèka, pasèra? Al-Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas, sahibir Ratib Al-Attas, pas adhâbu, "Sapa bhâi sè tawassul ka sèngko', ta' kèra ètarèma mon ta' lèbât Ali Abdullah Baros." Lho, kan satèya kan bânnya', kan? Mon bâdâ ghuru anyar, ghuru dhibi' bâ kaloppaè. Bhender? Èngghi. Dhu jhâ' la mondhuk neng pondhuk pesantren ka'dinto. Alumnina almarhum almaghfurilah. Beliau ka'dinto, abana beliau ka'dinto, Ki Haji Abdullah Dimin lagi. Jhâ' la alumni ka'dinto. Iyâ polana bâdâ sè anyar, pangalè ka sè anyar, Pak. Pa ta' pareddhu ta' pottrana Ki Abdullah, ta' pareddhu ngoca', kurang saktè, ro. Ah, jhâ' ghun Ra Husen. Ta' saktè sakalè. Polèra, biasa. Ah, polèra Fayumi. Polèra Ra Rafa, ta' saktè sakalè. Polana bâdâ rèng anyar saktè. Nambâi orèng langsung bhâi patepok jâgâ, Pak. Tampèlèng rèng pèrot bârâs. Adâ' ghuruna dhibi' lobâr. La pas ta' èkendhâi. Lari rè fenomena kekinian kadhâ'. È dimma sè bâdâ barokah mon kadhâ'. Betul. Wajah ghellânon, ghellânon, ghellânon. Saporan, saporan. Bulâ la kadhung dâpa' kok. Pokok èpakalowar malè ta' kètabu. Lu, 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 nang, nang, nang. Nang, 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 nang. Embiyan makè la alèm, pèttong molod la alèm. Tèngghi embiyan ka alèmma. Sènga' jhâ' sampè' nangèna pottrana ghuruna. Budhu sampèyan. Makè la pottrana ghuruna ghânèka ta' patè alèm, alèman sampèyan. Jhâ' andi' ghâllu, Kè? Jhâ' andi' ghâllu, Kè? Jhâ' andi' ghâllu. Lah nèka sampèyan ka'emma apa hubungan Rabitatul Masyayikhah. Keguruan nèka ka'emma. Jhâ' rèng sè penting rohani, Ka'. Mon ghun ngaddhu alèm, iblis alèm, Ka'. Betul? Maaf, maaf. Rèng lambâ' nèka mon ca'-bâca'an kadhâng secara nahwiyana sala harkat kèng cè' mandina. Engko' ollè sè kètabu rè la. Betul? Apa mon mangkèn mon makharijul huruf komo' kè. Sallallahu ala Muhammad, lambâ' sallallah. Sallallah ala Muhammad. Sallallah ala Muhammad. Betul? Tapè maaf, maaf, sekali lagi mohon maaf. Mohon maaf, sè bâdâ è kanto bân sè bâdâ neng YouTube. Ghulâ maaf. Tapè ternyata Allah ka'dinto sè èolatè sambungan atèna bânnè bibir. Èbèrri'na buktè. Jhâ' bâdâ dhâng-kadhâng mal-amalan sala harkat polana dhâri ghuruna pagghun èbâca sala harkatta. Sènga' bâdâ ulama besar, lo. Alèm. Mon ghulâ yakin bânnè ghun alèm, allamah. Mon ghulâ yakin bânnè ghun allamah, wali panèka, kèng almarhum ampon. Polana ghuruna ka'dinto aberri' amalan, "Allahumma shalli ala nuril anwar, wa sirril asrar, wa tiryaqil aghyar, wa miftahi babil yasar, Sayyidina Muhammadil Mukhtar, wa alihil adhhar, wa ashabil akhyar, adada ni'amillahi," mon bâca'anna ghulâ bân sampèyan kan, "wa ifdalih." Betul? Tapè polana dhâri ghuruna harkat wa afdalih, èbâca wa afdalih. Ta' bângal ngobâ polana dhâri ghuru. Ya, buktèna shalawat nariyah. Ada berapa macam sanad shalawat nariyah. Bâdâ sè èbâca, "Allahumma shalli shalatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhallu bil uqad." Bâdâ sè sanad, "Allahumma shalli shalatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin tanhallu bihil uqad." Apa jhân sanad ka ghuruna? Berarti sè èkapentèng sambungnga para rabu. Kan bânnya' ta' patè sambung, jâ. Kan bânnya' rèng pènter, jâ, rèng bhender, jâ, malarat. Hah? Bhender? Lu, rè, bâlâ, tao sawet ruwet, jâ. Ghulâ sakellas bân Ra Husen, asli sakellas. Ghântheng jât kala ko' la. Alèm kala ko'. Lalambâ' ko' jât. Èrè ka panèka lalambâ' ko' la. Lomba pidato ta' tao mennang ghulâ jât. Ka beliau panèka, enten ongghu. Kèng ghudhu yakin. Moncan akal, moncan lessona, moncan pangokor jhâlânna. Ghulâ sè anu, sè andi' pesantren rajâ ghâ' kassa'. Ghântheng ghâ' ghâruwa. Mè' Bahra Husen sè ta' nemman lan-jhâlâna, lho, pas ghun neng-neng malolo. Arè berarti ko' iyâ salèp ta' ngebbel jâ. La temmo pesantren, la temmo rajâ, la temmo anu, ghulâ ghellâ', jâ' ta' toman entar ghulâ. Ghun ri-bâri'na ka wuh, aku, ma' la rajâ dâ' iyâ. Jâ' duwâ' apa rè ca'na ghulâ. Ternyata pas salang sangka, maso' ghulâ ghi' buru. Duwâ' dâri panjhennengngan ghi' Musleh, mandhi, jâ' pas kemma sè bhender rè ca'na ghulâ. Dhinèng ghulâ mènta duwâna. Sè Ra Husen adhâbu, "Duwâna dâri panjhennengngan, pas sakemma rè ca'na ghulâ." Pola rèya sè koca' sawang-sinawang, ca'na. Èngghi, kan? Èngghi, pola rèya sè koca' sawang-sinawang. È roma ghulâ cèr-kanacèr, pondhuk na'-kana' kita ètemmo dâ' remma. È kanto ma' ghâddhâng dâ' iyâ. Arè hotel apa pondhuk, ya? Arè bânnè ngalem nowan, arè ongghuwân. Adâ' lowar dâlem, bâ, ghulâ. Artèna apa? Ghulâ bân sampèyan ka'dinto para rabu ghâlânon, ghâlânon. Bânnè dâri bhâjhengnga alako, betul? Tapè barokah. Karna Allah kantos samangkèn ka'dinto ghi' ta' nantowaghi. He manossa, atanè bâ'na. Nemmonè bâ'na. Roko terro tawa. He manossa, majeng bâ'na. Dimma? Jâ' tadâ'. Adâ'. He manossa, adhâghâng embi' bâ'na. Bâdâ? Adâ'. Kèng ghulâ bân sampèyan namong secara umum èpakon usaha, betul? Salat Jum'at, "Fa idza qudiyatis shalatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah." Betul? Mon la marè abhâjâng, jhâ' ghi' toguwi masjiddhâ, menyebar di bumi Allah, cari rezeki Allah. Betul? Soro nyarè rejekkèna Allah. Usaha, sè pentèng la usaha. Sè nantowaghi sapa? Bânnya' ta' bânnya'? Ya Allah. Karena terus terang, ka'dinto para rabu è langngè' ka'dinto. È langngè'. Langngè' ka'dinto bân-sabbhân kabulâna Allah pastè lahu babani fis sama. Pastè andi' duwâ' labâng neng attas langngè'. Musleh, Kè Husen, Kè Arif, andi' duwâ' labâng. Labâng partama, babun yakhruju minhu rizquhu. Bâdâ labâng ka'dinto sè kalowar rejekkèna. Dhâddhi bân malem ka'dinto pakalowar rejekkèna. Bâgiyânna Musleh lagghu' arè rèya, bâgiyânna Musleh lagghu' arè rèya, ollè neng arèya. Padâ bân nèka. Aèng nèka bâgi ka ghulâ, kèng belum tanto rejekkèna ghulâ. Asy-Syaikh Abdul Wahhab Asy-Sya'rani neng Tanbihul Mughtarrin, orèng ka'dinto mon bâdâ rejekkèna ca'èpon, la bâdâ tolèsanna ka'dinto. Aèng kalamon, "Hadza rizqu Muhammad Musleh Adnan." Pagghun nyènom Musleh. Tapè bilâ la tadâ' tolèsanna, pakellar ghulâ pidato neng è adâ' bâdâ aèng, jhâ' bânnè ghulâ sè ngènom. Panitia sè ngènom. Jhâ' ta' ènom bi' ghulâ. Betul? Dhâ'ârân ka'dissa' para rabu sè èparèngaghi ka pancerama bân para kèyaè, koro bânnè rejekkèna kèyaè kabbhi. Dhâng-kadhâng bhâjângan sè noro'. Betul? Mon enga' nèka anapa ma' abâ'-abâ' bân ghulâ sampèyan? Anapa ma' dâlâi ka Fatiyah? Mon bânnè rejekkèna ta' kèra èkakan. Berarti ghulâ bân sampèyan la padâ bâgi'na bi-dhibi' sèbâng. Hah? Wa babun, bân bâdâ polè sèttong labâng. Tèngghi, yadkhulu ilaih amaluhu wa dzikruhu. Ka'dinto ca'èpon bâdâ amal sè maso' ka labâng panèka. Bân dzikir panèka ca'-bâca'anna ka'dinto. Wa qauluhu, bân dhâbu-dhâbuna sè bhâghus maso' ka panèka. Mangkana mon bâdâ orèng matè para rabu, jhât laporan amalla maso' terros ka sadhâjâ. Ka'dinto bilâ bâdâ orèng beriman, amal bhâghus ka'dinto ternyata bhâghus, pas matè orèng panèka. Nangès langngè' ka'dinto 40 arè. Mangkana Fir'aun beserta dedengkot-dedengkotnya nalèkana matè, "Fama bakat alaihimus sama'u wal ard." Langngè' bân bhumè ta' nangès karna tadâ' laporan apa sakalè. Hah? Al Habib Abdurrahman sè sèdhâ. Langngè' nèka nangès, pon. Anapa? Bârâmpa ceramah, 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 ceramah. Betul? Nèka para rabu yang kita pernah duduk di sini, pernah duduk di majelis Al-Wali, tapi beliau-beliau sudah wafat. Nangès langngè' bân bhumè. Mon ca'èpon nèng tafsir Ibnu Katsir, 40 arè. Kèng mon ghulâ bân sampèyan laporan amal dâ' sakalè para rabu. Adâ' ta' nangès sakalè. Budhu, ah. Mon bârâ' orèng pas ngoca', "Mèla ta' lambâ' sè bengka." Lo jhâ' jârèya marè maca'aghi Yasin Fadilah ta' abâto' sakalè. Kèng ghulâ acarèta. Ini ngomong bâdâ ramen. Bâkto sèdhâna almarhum Ki Abdul Wafi, dân ghulâ berangkat dâri Madhurâ. Ternyata ghulâ pagghun ta' kajâpo'. Bâktona ka'dinto, dân ghulâ acabis, ternyata kèyaè parappa'na bâdâ è dâlem lao', pas bâdâ Ki Zuhri. Samangkèn Ki Zuhri, ghi' belum pengasuh, karena ghi' bâdâ Ki Wahid bâkto ka'dinto. Lah, ka'dinto ternyata è dâlem bâdâ Ki Abdul Hamid. Ki Abdul Hamid ka'dinto tabâta. Ki Haji Abdul Hamid bin Ahmad Mahfud tabâta. Asareng pottrana, Ra Hasan, padâ almarhum nèka, Po? Padâ almarhumah. Pas bâdâ Ki Wahid, padâ almarhumah juga. Ampon. Sè noro' ghulâ, Ubed. Ubed almarhum kèya. Pokon bâkto ghânèka ngètèk ghulâ mon enga' ghânèka. Dhâddhi namong karè beliau, Ki Zuhri, daripada lanjhâng omor. Pang karè ghulâ. Mon ghulâ makè matè bilâ bhâi la ta' patè kabhuto. Mènabi beliau, Ki Zuhri, daripada lanjhâng omor. Pon, karena kita butuh bimbingan beliau. Mon kor bilâ lagghu, pan. Sampèyan jhâ' ghellâ' tako' wah ghâlluwân sampèyan. Sanèka. Ki Wahid almarhum adhâbu sanèka Ki Hamid. La ghellâ'. Bhunten, Ka'. Anu, neng alabât ta' neng ru-kaburu polana berrit, iku. Ki Hamid adhâbu sanèka. Bhunten nèka. Ghulâ saksèna Ki Odi nèka. Jhâ' ghus-bhâghus, Ka', lè ta' dhuli sèdhâ, iku. Jhâ' ghus-bhâghus, lè ta' dhuli sèdhâ. Ki Wahid ka'dinto kan beliau ka'dinto cerdas orèngnga. Dhâddhi, adhâbu, bâdâ dalil, nè. Bâdâ, iku. Dhâbuna Ki Hamid, nè. Bâdâ. Napa dalil? Pao kassa', iku. Mon manès, jhâ' rèng ghi' dhâ-ngodâ lè patoron bân orèng. Kèng mon cèlo' ghâr-ghâghâr dhibi' lè. Ama' cora' maso' akal lè sampèyan. Iki kan. Hah? Begini, begini. Èngghi cora'. Cora' maso' akal. Kèng ghulâ pernah mangghi riwayat, pernah èmot sampèyan, Hanzalah. Hanzalah ka'dinto dhimèn pernah curhat ka Sayyidina Abu Bakar. Adhâbu sanèka, "Nafaqa Hanzalah, nafaqa Hanzalah, nafaqa Hanzalah. Munafik Hanzalah, munafik Hanzalah, munafik Hanzalah." Pas adhâbu Sayyidina Abu Bakar, "Jhâ' ngoca'an sanèka, ampon, ampon. Jhâ' ngoca'an munafik." Karena munafik nè risiko, lho. Fid darkil asfali minan nar, kan? Bâdâ è rè'-kerrè'na naraka rèng munafik nè. Ampon, ampon. Enten ghulâ munafik, iku. Hanzalah kèng ngoca' ka bân dhibi', "Munafik ghulâ, munafik ghulâ." Ampon, jhâ' dhâbuwân sanèka. Langsung mator ka Kanjeng Nabi. Mator, mator Kanjeng Nabi, bhâi. Napa sampèyan? Pagghun. Dâpa' ka Kanjeng Nabi. tugas, apa, tegas lugas. Nafaqo Hanzalah, nafaqo Hanzalah. Pokokna monafèk Hanzalah, monafèk Hanzalah. Anapa empèyan Hanzalah ma' ngoca' monafèk? Ma' ta' monafèk, ka? Jhâ' abdhina mènabi apolong sareng ajunan, sowarghâ naraka ka'dinto bâdâ è adâ'na mata abdhina. Dâri hoso'na abdhina. Kèng mon abâli ka roma, ma' pas abâli onè polè. Artèna ta' hoso' polè. Napa ca'èpon Nabbhi? Jhâ' sakèng empèyan èhoso' nèng è compo' padâ bân hoso'na apolong bân ghulâ. Lasafahatkumul malaikah. Malaèkat bhâkal asalamana ka empèyan. È jhâlân asalaman, è katèdungan salaman. Mon la salaman malaèkat, kan la ra'-para' berarti. Dhâddhi, ha? Walakin sa'ah, sa'ah, ya Hanzalah. Dina Hanzalah, sajjhâm hoso', sajjhâm ta' hoso'. Iyâ, bâdâ dâ' iyâ nèng, yâ. Iyâ, dhâddhi jhâ' lem-ngadâlem ghâllu, ghuru. Dhâbuna Ki Zuhri Zaini pernah adhâbu ka abdhina secara pribadi, adhâbu, "Jhâ' ta' santa', malè ta' dhuli dâpa'." Jhâ' ta' santa', malè ta' dhuli dâpa'. Ghulâ makè pas empèyan mènta anu, ten, Ki Zuhri ta' dhuli. Toh, rèya mon jhâ' bisa. Jhâ' beliau adhâbu sanèka, "Jhâ' ta' santa', malè ta' dhuli dâpa'." Iyâ, iyâ. Sè saè dâ' remma, "Wal qasdal qasda tablughu," santai-santai, dâpa'aghi, dhibuna. Alhamdulillah. Pukul berapa? Oh, 11.30, ya. Arè tahajjud, ya. Terakhir, terakhir. Mau malem, nyè. Orèng apidato 11.30. Ampon. Empèyan biyasana masa' dâlâ malem nganèka. Yâ, kèng ojhân nèka. Èngghi ghi. Biyasana bâri' nèka. Kèng nèser ka sampèyan ghulâ, lè dhuli palèman. Ih, engko' polè kènèser. Ghulâ mator. Terakhir, ghulâ mator ka panjhennengngan. Torè, bu-ibu, pa'-bapa' sè bâdâ è ka'dinto, andi' ana' enga' napa'a bhâi tèngkana jhâ' pernah ngoca' kecewa. Kecewa ko' andi' ana' bâ'na. Ella, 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 ella. Aroma ghi' dâ' remma maghunana sampèyan. Hah? Tambin ma' èghâghâbây. Bukan? Kan iyâ, ghi. Dhâbuna Kè Sattar almarhum. Dâ' remma dhâbuna Kè Sattar almarhum. Ghâbây ana' nèka malarat. Alandhu' ta' kèra pas locot kabbhi. Palèng ghun kalambhi mon jârèya, kok. Apa ngalto' kabbhi, kok. Dhâbuna Kè Sattar. Bânnè can ghulâ nèka. Kèng èkèr-pèkkèr, cora' ongghuwân la, Kak Mas. Dâri nèka, nah, ghulâ mator ka sampèyan. Apapun yang terjadi kepada anak, mayu du'aaghi bhâi. Mayu du'aaghi bhâi. Adâ' carètana rèng towana terro jhubâ' ana' kèng la kacelakaan. Adhu, ma' ghi' du'ana sampèyan rèng la somor, apa rèng la somor? Nabbhi Nuh dâ' remma. Pottrana pandi' pottra Kan'an kafir. Ayo. Hah? Nabbhi Yakub, èsaghu pas bhendher kabbhi dhi pottra. Hah? Jhâ' rèng sè cè' ghântheng Nabbhi Yusuf pon, bân Benyamin. Mon laènna sè sabâ' kaludruk, rubil anti apes sadhâjâ ro. Enga' ludruk lambâ'. Rubil anti apes, tak, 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 ya. Èngghi kan? Siapa yang mencelakakan Nabi Yusuf? Kan saudaranya sendiri. Pottrana Nabi Yakub juga. Padâ katoronan Nabi Ibrahim nèka. Kan Nabi Ibrahim andi' pottra duwâ'. Sè duwâ' nèka noronnaghi nabi kabbhi. Dâri Nabi Ishak, noronnaghi Bani Isra'il ghâruwa. Termasuk Yahuda. Yahuda bin Yakub, betul? Bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Nabi Muhammad ka'dinto keturunan Ismail. Kan pas terros ka attas bâdâ Adnan. Mangkana tang nyamaè-nyamaè Musleh Adnan. Ajriyah. Apa iyâ kan padâ terro barokah iyâ kan. Lah, ka'dinto para. Coba. Mangkana kaulâ bân sampèyan bilâ bâdâ na'-kana' orèng bellèr, jhâ' ca'-koca'è malolo. Kèng ghuru rèng towana bânnè kèng terro dhâddhi rèng jhubâ', bhunten. Du'aaghi, tapaè, insyaallah dhi-budhina bhâkal dhâddhi rèng saè. Kèng sè cè' santa'an mon ka ghulâ, mon ka ghulâ secara pribadi, sholawat bân sedekah. Sholawat, sedekah. Sholawat pasanta', sedekah pasanta'. "Man arada an yakuna ibnuhu aliman, fayanbaghi an yura'iyal ghuraba minal fuqaha, wa yukarrimahum, wa yu'azzimahum, wa yu'tiyahum syai'a. Fa in lam yakun ibnuhu aliman, yakunu hafiduhu aliman." Sapa orèng sè terro andi' ana' alim, molja'aghi ulama, hormat ulama, jhâ' ngal-bângal ka ulama, hormat ulama, kèng palambâ' ka ulama. Bilâ la ngormat ka ulama, lambâ' ka ulama, tapalang ana' ternyata ta' alim, yakunu hafiduhu aliman. Ghu'-lagghu' kompoyya pagghun alim. Iyâ, mon cerrit, ta' bisa. Ta' bisa. Ayo, maghi la bânnè pottrana kèyaè, godhok pottrana, pamondhuk pottrana, nèka pondhuk ka'dinto, ayo. Paksa pottrana, jhâ' la-kala ka pottrana sampèyan. Pola ghu'-lagghu' dhâddhi ulama. Imam Ghazali sapa, ro? Jhâ' abâ'na ghun tokang sul sepatu. Bâ, kana abâ'na tokang sul sepatu. Pandi' pottra Muhammad bin Ahmad. Muhammad Al-Ghazali, Ahmad Al-Ghazali. Ahmad Al-Ghazali nèng An-Nizamiyah. Jadi ulama besar juga. Muhammad Al-Ghazali, ya rowa la. Masa kita tao ka Imam Ghazali deh. Maghi usaha terrangaghi. Mon ta' ngèdhing rèya kèng sara ghâllu. Bhender? Lambâ', lambâ', lambâ'. Kèng mosona lambâ', bâdâ. Sapa? Sajilbab, yâ. Mosona lambâ', yâ. Dhâddhi, sampèyan kodhu negghu' pèssè dhibi'. Bâlânjhâ bâgi ka binèna, sisaèn untuk sedekah. Karena mon amit ka jârèya. Makè ta' gagal, kènè', wah. Nyombang bârâmpa bân ka Ra Husen? Nyombang bârâmpa ka Ra Arif, ro? Untuk tana, ro. Nyombang anu, apa? Ya, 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 ngarènger. Sumpah aku, gimana? Ngghi. Embiyan mon andi' aset sampè' 300 juta atau 500 juta. Embiyan jhâ' malolo mèkkèr ana'na. Ana'na belum tanto pèlak embiyan. Ma' mèsèr ngghi? Bâgi to sèketta. Bâgi 200, samon andi' 500, 300 tegghu'. Ghâbây napa? Sangon embiyan ka akhèrat ka kamma. Jhâ' ghânèka mon bâgi ka ana'na embiyan kabbhi, belum tanto ana'na enga' ka embiyan. Wah, enga' ghi, can sapa? Iyâ, mon ta' rebbhu'ân sangkol, mayu. Bhender? Kasadaka ka pondhuk. Kasadaka ka masjid. Kasadaka ka mosolla. Sangon embiyan neng akhèrat. Sè kasadaka ghuru andi'na embiyan neng akhèrat. Sè ta' ekasadaka andi'na ana'na embiyan, ghuru ekarebbhu' ghuru. Ghâbây napa polè, kè, sè 300 juta? Embiyan bânnè bâ jân sehat jân ka budi. Jân lemmes embiyan. Mon embiyan ghering maso' rumah sakit Waluyo Jati. Ghâllu ra. Maso' dâpa' dessa, bânnè lèbât BPJS ra. Karena pajhât tako' ta' dhâbbi-dhâbbi ompama. Embiyan bâ majâr, majâr umum embiyan. Èngghi embiyan mon andi' pèssè. Mon ta' andi', mènta ka ana'. Iyâ, ana' sè lakè' pèlak. Mon tako' ka binèna. Iyâ, bânnya' rèng lakè' tako' ka binèna. Pangoca' sè binè', "Berri' polè, jân, berri' polè." Bâjâri eppa' jârèya, bâjâri eppa' jârèya. Bâjâri embu' jârèya, bâjâri embu' jârèya. Jârèya ghering polè jârèya. La kercet sè lakè'. Ngabâs eppa' la ta' tèghâ. Ta' èbâjâri, endâ' remma èbâjâri tako' ka binèna, kan bâdâ sè sanèka. Ah, bânnya' ko. Bhender? Dhâddhi, embiyan jhâ' malolo mèkkèr ana', padâ jhughân mèkkèr embiyan. Sabâ ghâllu, tako' abâ' ghering. Bhender? Safety ghânèka, dana safety. Kasadaka, malè ghâbây sangon embiyan ka akhèrat, betul? Ana'na parkara kèng, bhuju' rèng ana' lè parè pasakola. Kadhâng mon teppa' ka sè pèlak lè mellèyaghi mobil. Kadhâng mon cè' pèlak paghi' èghâbâyyaghi roma, ghi' pabinè'è. Paghi' nyè-nganyè ghi' mènta rèya, mènta rèya. Ghudhok cè' tako'. Sè èalem eppa'na bâdâ, sè èalem embu'na bâdâ, la tokar malolo. Bhender kan, bâdâ kan? Arè sè bânnya' arè ngoca' arè bagian mattowa sè, bagian mattowa yang terkecewakan, lho, arè. Bhender? Èngghi. Ayo, ayo. Paham, pon? Ghuru, ghellâ' kan bâdâ sè ajhâlân. Ghi. Dana untuk Al-Wali, kan? Ghuru sangona sampèyan ka akhèrat. Sadirham èbâghi nalèkana ghi' odi', lebbi bhâghus katèmbhâng 1000 dirham nalèkana èsadhâkaè abâ' la matè. 1000 sampèyan nyabâ' ka Al-Wali, lebbi bhâghus katèmbhâng èsadhâkaè san matè 1 juta. 100.000 sampèyan asadhâka neng Al-Wali, ghi' lebbi bhâghus katèmbhâng èsadhâkaè 100 juta. Tanbihul Mughtarrin ghini ghulâ nemmo. Can ghulâ. Iyâ, iyâ. Makè 1000 mon ollèna dhibi', kan ollèna parjuwangan. Kèng makè 100.000 mon ollèna ana', kan padâ ta' patè kèya. Nyaman kan nangowan sango tèmbhâng èsangowè. Mon sango ollèna usaha dhibi', mon ollèna sangowè, ta' patè. Bhender? Iyâ, ayo, sedekah. Oh, berarti mon can sè binè', nyabâ' 2000 dhâggi', Ka'. 2000. Iyâ, iyâ, iyâ. Selep, ah, 200. È dimma bâdâ pèssè amerek? Adâ', campor bân panitia la ta' ètemmo jâ. Nyombang bârâmpa, Ka'? 2000. Padahal 200. Lècèk ollè. Ollè. Halal. Tèmbhâng ta' sedekah. Angolè jhâ'. Makor orèng lècèk ollè. Bhender. Nah, pon. Paham, pon? Pon, boleh mulia. Demikian, demikian yang bisa saya sampaikan. Malar moghâ rajâ manfaat, malar moghâ rajâ barokah. Bân malar moghâ Al-Wali ka'dinto tetep eksis, istiqomah. Istiqomah, bân kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto malar moghâ dhâr ta' ambu neng Al-Wali sampè' èpaambu Allah. Mon la èpaambu bân Allah, dhâr ta' dâtengnga. Mon la matè paghi' ènter, Ka'. Makè ra-arè buru. La dinah, jhâ' maganggu neng-neng. Èkèrèmna bhâi. Hah? Èkèrèmna bhâi, èkèrèmna. La, makè ta' entar. Dhâggi' paghi' acabisa ka ra-arè. Abdhina neng sè matè ollè to-petto. Ko' ma' nyarè alako. La, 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 la. La, la, dung-tèdung, bâ dung-tèdung. Èkèrèmna, èkèrèmna, èkèrèmna. La, ta' osa alako, èkèrèmna, èkèrèmna. Yang pokon sè nèka, sampèyan. Pokon ko' mon ta' matè, mangkat, dah. Pagghun sehat, sampèyan. Jhâ' orèng rèya pancèn niyat, Ka'. Ghi. Pon. Saka'dinto. Wah, lo, jâgâ kabbhi, la. Iyâ. Ko' jâgâ kèya, Bu, mènè ghun bâ'na malolo, Bu. Subhanallah. Saka'dinto pamator. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.